Horas ma dihita saluhutna amanami inanami tapasonang marohata tapukama parsaurata jauh-jauh tu persauran tu Tuhani huria nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus nuaing marlas niroha duhita makalason parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang ditogu-togu ari parningotan dohita tu pakirimon pabua dang portibion ujung ni pardalanan ni akana porsea di ibana alai surgo hasonanganido alani i takasdo hati dakonota hana naik ni Tuhan Yesus pahoton rohata doi asa toktong margogo di bagasan pakirimon pabua naso ditadiko Yesus akaruasna mangadopi hamaolon jala diarahok kita asagabe sitidangi ni Kristus tu sadok pertibion alani di bagasan uduk dohot serep ni roha tapahibul marohata marparsaura tu Tuhan Yesus ulu balang nagugui maret demahita marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon amin songonodo di dok Tuhani bahenokku doho sogot namonangirap dohot au hudul di habang saki songonau namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo nasohatu dosan. Sai pargugoi mahami maka porsiai anakmu nasasadei si pangulu hami nama naik tu surgo
Asahu parrohaho kami roha banua gijang, marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kamu ma patik ni debata di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Ima natar surat di Kolose bidutulu ayat sada dohot ayat 2. Asa molo naung rap hamu di pahehe dohot Kristus. Jalahi hamu ma akan nadi gijang. Ai disido Kristus hudul di siamun ni debata. Akan nadi gijang ima parrohaho kamu. Unang ma akka di tanoon atong rak mangidogogo mahita tutuhata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulawan nao partu patikmi. Amin. Tato poti madosa tatua dopan ni debata martangiang mahita.
Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasaon hati goran nami, na mangasaon asini roham nagodangido. Saya asih aromam di dasar lubang soma, sesa madu samami saluhut. Nunga manaik hotu banua gijang mangodio kami, asa tuho pamusatan ni pakirimon nami. Dihalau mohon rohamdo asa gabe sitidangi pami tu sadok portibion. Marhite panggul miton di ngolu nami. Hape sipatado hata dohot pabahenan nami dang hobar tu hatam. Baliksa diri nami dohot habulon nami. Hupatu jolo hami. Hagogo omu dang hupati bulhami. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami, amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosa, songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Unak ko mabiar, ayau do siluluhoko, nunga pola hujogo armu, au napunaho hasangapo ma di debata nadikijang. Amin. Yesus Kristus martobusi, satu turun nana ulu, manjakon nasi togi, manjakon nasi togi, anak besar dohati uran, umasal punah olomi, Hata ni debata turpuk di epistel di pesta parningotan ari hana naik di Tuhan Yesus sadarion. Ima natar surat di pesalmen bidu ono pulualu, mamuka sian ayat walu sahat rodi itu ayat 10 sia. Ale debata uju di hulu oko bangsom, uju mangalakaho di bagasan halongonani sela. Udan lomoni roham ho di panguse ho ale debata jala di pargoi ho do perjambaran mulia. Udan lomoni rohado di panguse hoko ale debata jala di pargugoi hodo perjabaranmu naheali. Martik ting ma Tuhani, jadi torop situtuma akka boru-boru sibuan barita nauli. Molo mangulok kamu di holak-kolang niaka parduaan, marsinodang dohamu songon habong ni darapati, na dilapis dohot perak, jala marsere nagorsing do hole nasida. Dolok ni debata do dolok basan, go akapusu do dolok basani. Maribu-ribu do hureta ni debata, di tonga-tonga nasida do Tuhani, hira sinai di bagasan habadiaon.
ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata. Jala nau peopsa. Amin.
tidak koma hapor siao tai songon nahina tindakon ni dong atas sai porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silam na tua tu banua torudung di tanom na mulak mangulu di hari patuduhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi parbadia jala adong sada hurian na badia huria hatopan ni halak na mate dohot di hanguluan na sora sudah amin.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ati-ati dohot pikiran muna. Holat di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta namar pungu di bagasan Arisadarion di narap marlas niroha hita mamestahon ima sada ulaun las niroha na ginwaran ni huriatta ima pesta ari hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus tu banua gicang di parpunguatta sadarion hatani Tuhatta nagabe turpuk jamita ima natar surat di ulaun ni aka apostel bidu sada mamukka maisian ayat onom sahatu ayat 10 sada tapayuti hukma songonon mahatan itu hatta laos disukun ma akana punguima ibana akanin nama pajongjongonmu masaunari ale Tuhan harajauni di Israel alainin nama madok nasida dang rodi hamui uboto taonna manang obasna Nabi Nuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalon munado hagugon ni toddi parbadia nasonggop tuhamu gabe sitidangikku mahamu di Jerusalem doho di sadok Judea doho di Samaria sangat rodi ujung ni tanoon jadi dung didok songoni tarhicat ma ibana di panok notina sida dungi di hulipi obuni ma ibana sian joloni matana sida dina tinuluton nasida dope ibana lahoi tugijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulus namar linang-linang akan namadok oh hamu halak Galilea masai jongjok kamu mamerengi dopak gijang anggo Jesusi natar hiccat sial labung muna tubanua gijangi narodo ibana sogot songon nanidamuna ibana laho depak banua gijangi ima sahatna nunga songgop harajaun ni debata di Portibion nunga sikop be di patupa debata hasosonggop ni harajaunna di Portibion marhite-hite anakna Tuhatta Yesus Kristus jupang matikina ikon mula ma Tuhatta Yesus
tu harajaon nada di Banua Gijang ala dung sikop sempurna dipasonggop ibana ima harajaon Banua Gijangi disadok liat portibion. Asa adong do hubungan na dinama naik ibana tu Banua Gijang para diinganan diakka nahot haporseonna jala mangulahon hobar tu haporseonna tu hatta Yesus ala ahana naing si ulau ni jolma di portibion nung atakasi di pataridahon marhite-hite naung sikop songgop harajaun ni dibata di portibion nung atakas nung anal-nal tarida jala dang ditabuniho dang holip ala itung takas do tarida ni ida ni sude akajolma persoalanna nani ida ni nabinoto ni jolmai diulah hodo itu nagabe persoalan dihangolu hodo atong dia do nagabe hataridan nang songgop harajau ni di batatu portibion bukti manang hataridan nang songgop harajau ni di batatu portibion hamuak kamang doh tamuak kainang molo taulahon lomo ni rohani di bata ido nagabe bukti haso songgop ni harajau ni di bata molo mangulu jolma di bagasa katiuron ima bukti haso songgop ni harajau ni di bata tu portibion alai anggoroga pikiran ngulu di jolmai totong dope di bagasan haholomon ima bukti naso di hangoluhon haso songgop ni harajau ni dibata tu portibion dang dohonota berarti dang songgop dope harajau ni dibata tu portibion nunga songgop persoalan na sahalinari di hangoluhodo asa dang laubuti dang asal manaik tu hatta tu Banua Gijang alai adong donatakas naikon hangoluhonon ni jolma naung pinasonggop nai harajau ni dibata naung ditinggalkon asa dinamana ibana tu Banua Gijang para diingana dia kena porsea di bana jala imana tadokkoni surgo hasonangani jala imu musema tadok dopak padang si tujuone siat dia doi
tatapotta, hirimotta, siap portibion. Naung di bagasan harajau ni debata kita, sianima kita mamereng. Asa depakido ima natatuju padangata si malolong tak rohata pikirata dang tu portibion. Marhitia hamai hamuak kamang do tamuak kenang salut nahita akadonga saha porsiau di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Adong do di guari tolu istila padohan imagode lapatanna segambar dengan Allah. Baru na paduahon vocatio Dei namar lapatan pajuun ni debata dugi na patuluhon missio Dei parsuruan ni debata. Asa marhite-hite imagodei nasagabar do kita dohot debata nasagabar na marlapatan dakolan na neng dohonon na ima dipardopahan secara fisik alai segambar sude sapangalaho satu sifat dan karakter, satu tujuan. Sada di bagasan holong, sada di bagasan pakilalaan, sudema. Asamar hite-hite haroroni Tuhatta Yesus naeng segar honon na muse ima pemahamani alana pajadi honon ni debata tu kita jolma dan na asal dijadihon, tetapi Allah menciptakan manusia punya tujuan, bukan hanya diciptakan begitu saja. Ada tujuan tertentu dan tujuan itu sangat bermanfaat, sangat bermakna, sangat punya arti. Asa mengulu jolmai khobar tu vocatio Dei doho missio Dei nakingani takas dihangoluho jolma pajuun ni debata tungoluta dohot parsuruan ni debata tungoluta ima missio Dei nakingani asa parsuruoni ima mangihuton hobar tulomo ni rohani Tuhani sarobang ido asa molo tadok kita halak Kristen sama dengan si ihuton Kristus ima pajuwoni jala ima parsuruoni molo tadok kita halak Kristen si huton Kristus neng dohonon na disi hangoluhon jala ulahon mai ima missio Dei
ima parsuruan, itulah perintah Allah. Asa gabi unang marisuang ima hananay ni Tuhan ta Yesus tu banu wagijang ay boy do rupani ay na marhudo Tuhan ta Yesus naik tu banu wagijang inna bonga ba maulo naik matusi alay takas hamok kamang dot tamok kainan tu kita salut manaik Tuhan ta Yesus tu banu wagijang saya di panokno tidak sidak kasisiani alay dong madua halak ima namar guar suruh-suruan ni debata namar pakai marlinang-linang dipaingot na sida ay marhuah mo sa mamereng tu gijang ulahok kamu maulaw muna ingot tamu padohan nai parsuron nai unang saya ditaliw kamu tu gijang di dahamu rupani parborha na parnako na tu banwa gijang na ngidaw mu se parrona dang diboto hamu nai sadi hari tikina manang ditikki di dia hamu jam 3 tanggal 3 bulan 3 tau 3 borhap mahamu ulahok kamu ma ingot tamu ma akan naung pinasahat na itu kamu hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus diturpuk tau takas do ia pikira roha ngulu ni jolma nasai holam makomol-komol portibion nasai mabayakom makasih holi ima hagugun huwaso harajaon haulion ni portibion dang dopak padang si tujuan ibe markite-kite kadanan itu kata Yesus para deo ni ngana dia kena porsia di bana alai portibion nama dia mai bukti ay pajong-jongo mo masaunari ali Tuhan harajaw ni ima dihataho si siya ni tutuhat ta Yesus diturpuk taon rohana pikiran na holan portibion ala memang mulai siya padan narobi pe ibaga-bagahon haroro ni Mesiasi anggo di pikiran na sida tapay mama harorona Mesiasi naung nimiyahan pajong jokos sada harajaw na belga harajaw na super power asa gabi dihormati bangsa na asik kita asa sangap kita asa diagung-agungkah kita doh akalan na asing tapay mama holan na ima markalyong-kalyong diri waduk pikiran na kerajaan duniawi bukan kerajaan sorgawi haulion kenikmatan hahormaton hasangapon ni portibi ido nagabi manggo hiro kado pikiran ni jolma sahalin hari terbukti dui ima diaya onom narona sida madok tutuhat ta Yesus laos disukunak kana pungui may bana akanin nama pajong-jongom mu masaunari ali Tuhan harajaw ni di Israel lehonom mu masaunari ali Tuhan hamoraw ni diaw lehonom mu masaunari diaw ali Tuhan tapajosor may suli dia makena hobar di haportibion dang namadok dang rikoti
rikot do alai adong narikot adong do narumikot ido sadong amarikot do opurikot sude rikot alai adong narumikot dia do narumikot apa yang paling khusus apa yang paling tinggi apa yang paling istimewa portibiodo manang surgo diperhadap pun na dua itu hita ahama alusta jala namangihut nahobar tu misio dei parsuruon tadda ni siuton Kristus hita tadda naumian naung tajakon harajaun ni debata naumia jalamangulu kita di si dia mana naing siulah honotta barita homma barita nauli tu sadok portibion marbarita nauli ahadidok di turpuk tahun gabe sitidangik kumahamu dan gabe sitidau sudi sitidangik kunaro sotung lak gabe dok rupani gabe sitidau kumahamu sudi ina rupani alai dok gabe sitidangik kumahamu engkau akan menjadi saksi-saksi yang memberitakan firman Tuhan dimanapun engkau berada hati dakon hatai diganup tiki itu hatani kuriti henang hati dakon hatai ina kan diganup apa diganup tiki namar lapatan unang bereng oh di tikiodo ido saidok dinaune dot jaladang mardiaibar gabe sitidangik kumahamu dipabor hattu hatta Yesus disuruh tu hatta Yesus dang nagabe holan asal disuruh boti alai beha diparbohali dibekali marhite-hite dia diparbohali Tuhani hita didok ayak walu alai jalon muna do haguguni tod di parbadia na songgop tuhamu gabe sitidangik kumahamu di Jerusalem doh di sadok Judea doh di Samaria sah ro di ujung ni tanah on didok jalon munama haguguni tod di parbadia na songgop tuhamu berarti molo naing barbarita nauli hita dang sian hadiriot tabi hamok kamang dot tamok kena alai gogo doho wasoni tod di inam tod di dia tod di parbadia isedo nagabe sitidang ini Kristus siapa yang menjadi saksi Kristus di dunia ini dan merdiaibar sotung tadok oh berarti holon ulaun lipat ditaimai holon ulaun ni guru huriaimai holon ulaun ni bibel proimai diakonesimai holon ulaun ni owa kaparhaladu akasituaimai evangelismai dakolan ulaun ni nasidai alai parsuruan itu hatta Yesus gabe sitidangiku mahamu jala dido jalon muna mahagugo ni toddi jalon muna ninna berarti dang mardiaibar sude jolma iku gabe sude do hita parbarita na uli hamok kamang dot tamak kena
ala parjulu nak kining terguar dohita segambar dengan Allah imagode satu sifat sapangalaho tuhatai si parholong atong kita pe ku gabi si parholong ido molo didok segambar sapangalaho jala molo taulaho ni dan siak kadiriota molo merberita nauli kita molo tapatupa akan adenggani dingoluta ngamar berita nauli i alai taulaho ni dan sian roha-roha tasabing dan kholas siap pikirat tasabing ya mo kamang dot tamak kainang alai dia do ala ulaon ni mangula tod di parbadia dingolutta mangula tu hatai dingolutta asamolo petapatupa namar barita nauli molo petaulahon akan ahobar tulomo ni rohani Tuhani ido satadok marsanga matuhani dinahulay songoni dan gawi mangalului hasanga po tu diri ido satadok muse siat Tuhani tutuhani dan tuhita sialani do molo dihuria hamak kamang dot tamak kenang dan adong namar goar dan boy rupani dohon rupani soal jabatan pangkat tetapi apa yang kita sebut pelayanan ternyata nagabi padita dan gabi pangkat manang gabi si pangasak konoton nagabi parhalado pe dan gabi si pangasak konoton nagabi adong ulaw na secara khusus manang di seksi pei manang nagabi ketua pengua pei dan pangkati pakko basiod dei ay buhay hamok kamang dot tamak kenang sitio ordong-ordok kita di luaran tibo direktur kita kepala kita ketua kita menang dia HP duk sahat di gereja ala boy kita mengajari kor direktur kita luar alai mengajari kor kita HP adong mau nomor mem beku saya berdokan asuna boy do honon ay tadahon direktur daw mengajari yaw la so siddo si bakudakmu sa lamar memme po hutotop no ko na muse suna boy dan boy semuanya berangkat dari dasar nomor lapatan satoru-toruna merendah secara luar biasa sahalinari nama ngulu jolma disi nama kanguluhoni imatadana haso songgok ni harajau ni di bata berarti dang marisuang sialani di bagasan pangulaot ta si songoni mangulu kita di bagasan harajaun ni di bata gabe sitidang ini Kristus mahita jala ikon siulah honotta adong do sahala namalo madok aku adalah orang yang berhutang
Songoni mana kita. Ikom marutang dohita. Molodang taulahon. Ima laho makatidakon Kristus ini ulutta. Itu hutang yang paling luar biasa. Alai iko siulahonot tadi ganuk partikian. Ala gulmi ningoluton. Tujuan ningoluton. Dan harajau na di Portibion. Alai harajau na di Banuagijang. Ima surgo hasonangani. Manaik tu hatta tu Banuagijang. Para diingana dia kena porsea di bana. Doho amanginang. Doho dohita. Amin martang yang mahita. Amanaik tuban wagi jakwali Tuhan. Mulak ko tuha sanga pumi. Dung di pasong gopo harajau mi hasanga pumi tu Portibion. Naikon si hanguluhonon nami. Ulahonon nami si hanguluhonon nami oleh Tuhan siat dang sian hadirion nami. Alai totongo pangasaho kami ho jala mangido kami tu ho asa tod dimima le Tuhan na manggohi rodo pikiran nami na manugu-nugu kami na manuturi kami asa hobar tulomo ni roham asa molo mahulaw kami pele Tuhan marbarita na uli dan nagabi diri nami asa marsangap marmulia alai guar mo mali Tuhan na marsangap na marmulia makirip kami digo ni hahurangan nami di hadosaon nami marpamuhati roham jala totong manotong holong ni rohami dingulu nami ganuk marsada-sada jala nunga hoale Tuhan na maburi na payasok kami siyan hadosaon nami gabi marpos ni roha kami lau mangulahon akaparsuromi marbarita nauli jala makirip kami di asin ni roham boy kami ele Tuhan buanommu jala bahenommu diinganan na pinarademi imana naing situjuan nami surgo hasonangani atau ngali Tuhan sahat di homang ulu nami sesadosa nami di bagasan guarnya anakmu Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapuji matuhatta maredehita los disommahita pasahat papungu pilihan. Tunggu
nga manaik Jesus Kristus tu habang sana di surgo, habang sana na tumibo siyan aka surusuruan. Alani tu ibana ma pakirimota, jala porsea mahita tu ibana di sudetiki dohot namasa. Taulahom ma parsuruan ni Tuhan Yesus gabe sitidangin ni Kristus mahita tu portibion marhite gulmi ningoluta ay taboto urupan nito di parbadia do hita patulus solomo ni roha ni Tuhatta. Tapasahak ma pilihan nong tapapungon tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasaw libasa na mauliutus. Hupasat hami masiyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di jolom paso-paso may jalaramoti. Asaw para siya kami pilihan hon, pati bulon harajaon mo dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim, asalam mutada hami gudang ni sileon-leon mitu hami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Gijang nahudul di siamu ni debata. Hasanga po dot hamuliaon madihoro di saliling-liling na. Namarlas ni roha do hamin waing alanong monak ko jala di babaki debata ho gabi raja di atas ni saluhut. Halo nga do sude dalan ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alay gabi tumibo siyan sa sudi jala maruli guar asal lopit sa luhut ulu ni tot laho marsobatu ho jala ganuk pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tu ho ala naung diukapo dalat tu Banua Gijang gabi situan ni malipo na mangodiho kami tu debata say pasu-pasu manghuriam na maringanat do pe di hasyang anon pay mamarpungo hami tulabung mo say pasaw ma bagabagam tuak kasuruan mo leo tu na sida sahala do hagugo siya Banua Gijang asa marmulia guar mo di portibion saya jari ma akapartohonat di huriam asa ho Bartolomeo ni Roham aka aturan pamit cangon do panugunuguan na niya turhon na sida di huriam
Saya gonggomi jala paretai huriam di tano dilihat portibion asalam rarat jalam monang huriami leon hapistaran sian banua gijang tuaka iduk nami tuaka padita guru huria do tuaka situa asalam maraturan huriam di tano on sepa jongjong harajaun mu di bagasar rohanami asa markiras ngiro kami mangului do mangyutok ko pahok marohanami tuho asa huwa tidak ko kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami say payan mahatam do dame di huriam asa huingot tami dada kasiang anoninganan nami alay di banua gijang di labung mido say ramoti manamang gonggomi hami do raja do suruan na pinabakit na leo tu nasida hapistara siya banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paretam say pasu-pasu masalu parpungan ni halak Kristen say homadongan nasida jupa marpungu di gereja di persikolan nang pe di bagas nabi say lam lokangi sian hami dosa do sudi na pasoratok kami di hasianganon asalam malungu kami paimahon harorom mangalap kami tulabung ni amai amin ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say roma harajaunmu say saut malomoni roham di banu tonga osongon na di banua gijang leon matuhami sedarion hangulua siapari sesama dosa nami sungguh panisan nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago jalo hamu ma pasu-pasu siana mata debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasar hon madamena tuto di munabe amin Tuhamuna aka amanami doho inanami hahanggi pinaribot salu nama Tuhamu aka nahualongi hami ruas ni hurian itu hatta kita terlumubi nasa parsauran di parpunga sadarion di garejaon songinang nama dohoti marhiti live streaming di hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus tu banua gijang pasaton nami ma Tuhamuna hamuak kamang do tamuak kenang tu hita saluhutna las marohata majakon hana naik ni Tuhatta Yesus Kristus jala nakok ma pakirimon nakok ma hapor seota lem tutibuna ima parsitutuon parsigatungata tu Tuhatai sialani horas madihita saluna jala salam sehat ma mula mahita di bagai salas ni roha